mata a di pagbang ko apoy ko naraka na aynun ghaddat an maharimillahi ta'ala. Na so kon so mata a miyakagoraok sabap bo sangkoto a kiyalikai niyan ko haram. Mata a miyakagoraok ka linikayan iyan so haram o ba niyan manggalebek. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Datar a giyangkoto a piyanothol akn rekano sii ko miyangaona a alongan na sakataw a mama a da a pd-pd iyan ko aya maana niyan na kowarto a walay niyan. Na masisiparit pn angkoto a walay niyan. Na siyoldan on a giyangkaya a babay a matay. Na plkban o babay a giyangkaya a paitaw angkaya a mama ka miyakasold angkaya a babay. Na pplkban iyan so paitaw a giyangkoto a mama. Na tig angkaya a mama a matay da barasimbk o Allah a malaikat o Allah a, bai. Bai, antonaa nganan a paitaw ka na somiyold ka, na da ka salam. Da ka pn a aya maana niyan na pananagotom, na ba ka dn a aya maana niyan na somiyold. Na plkban ka na paitaw, ino nga plkban ka na paitaw akn? Na tig angkaya a babay, di ka di tharo, katawan ka dn. Tig iyan antonaa katawan ka dn? Tig iyan imanto na imbgay ka rka ginawa akn sa sadn sa kabaya ka. Na o kon a kiyamakagoraok so mama a miyakatindg, na tig iyan a pangnin ko rka na liyo ka dn, ka di ka rka itaman so maito man a amal akn a simba akn ko Allah. Na tig angkaya a babay a matang o Allah ka di ako maliyo. Na ba ko sa Korea, na tig o mama di. Tig iyan a so pn a kadarowa ka na miyakowa ko na di ama. Na ba di di ba pure. Na tig o babay a pamimikiran ka. Na tig iyan a o da ko rka dn makawing na haram o ba ka ska kapti. Na tig iyan a di ako magomaliyo. Na kagiya ko maneg iyan ko baya masta anga basta tig iyan a di maolaola so maolaola na imanto na pklit ako siya na Korea ako siya. Na tig iyan a di ka Korea. Na migay ako na logar. Na tig o babay a na, na tig iyan a mama a da na ko nga pakasold sa diyombal. Na kagiya ko nga makasold sa diyombal na roo gomiyorok so mama. Tig iyan a ya Allah, gomiyorok ka dn sa kiyapananggilai niyan ko haram. Ya Allah, na pangnin ko rka ya Allah a tawfiki ako ngka sa di akn kazinaan angkaya a babay a da ko ron makawing. Na tawfiki ako ngka antonaa i mapiya so anak akn. Na di insolo iyan. Aya kon a initawfik on o Allah, niyan on a kimapikir na angkaya bawl. Ngoto a bawl a pgotodan a songan sa siyara. Na matatago ron na da pn paniriso ka miyasalangan pn. Na tabiya o ba niyan maliman na makamala pn a di so minila miyakatowa-towa pn. O kon a kimailiyo mama na tig iyan a ko anak na iyan na tago na akn sangkaya baong. O aya kabo na tago na akn sa ig na karikar na akn i pigo akn. Ka apiya mimbawa ko a najis, na pigo ako bo na miyadara akn. A di sa makandarowaka ko, na di ako rilaan o Allahu Ta'ala ka pimbaba akn. Oniyan on a kitago sangkaya baong, na oniyan on koli-koli goda. Nikidiyan iyan sa protalan. Na kagiya dn ko makatapi so ig ago giyangkoto a najis, na oniyan a kipigo on. Na miyabaraw niyan so baw niyan. Tig iyan a apiya mimbawa ko, na asar a di ako makasilay. Lominiyo angkaya a mama. Tig angkaya a mama, na bay, ngasin ka an mapasad. Tig o bay a pakapasad ka, miyabad trip ako. Pphakabaw ako sa baw a tota. Ina, miyabaw niyan angkaya a mama ka mimbaw. Tig o mama, mama, ngasin, tig iyan a pakalakay ka man. Na pagobay ron o mama. Na kagiya ko mailay o babay a manga papar sangkaya olo niyan. Benda ngoto a ko miyasangoto a najis na pn a kiyanan niyog. Na da pn a maroling. Da pn marilis. Aya on kiyaobay o mama na oniyan mailay na tig iyan a, da, mama, miyaskab si mimbaw. Apiya skami mama sa doniya na matang o Allah ka di ko rkami sowasowa. Na miyakapalala ka kon so babay sa gi paitaw na miyakapalagoy. Na so mama na pkagitagitan so minga. Na matay ka. Na opama ka marano oto tabiya, pnabi ko rkano manga dato ka di ta kataw so paratiyaya pd. Na da na pd ka ko kwarto nga, na mailay nga babay a plalakab sa paitaw. Antonaa anan? Di ka di tharo. Tharo niyan manga day. Akabagabagari nga, o. Tabi, tabi. Ka di ta kataw so paratiyaya pagari ta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الواحد الصمد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بعثه الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه سراجا وقمرا منيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وقائدنا ومبعوثنا رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Giyangkaya a datar a kalilimod na opama ka na mati na katawan ka dn so btad. Aya mala a hadap na giyangkoto a adn a sabap a isa rktano a tiyangan o Allah a miyawapat. Na biyaloy tano a pangadiyan sa Qur'an, ppangosiyatan, ka di oto dn i prinarinaw tano ko manga ginawa tano a kapkatadmi tano sa alongan a maori. So man so kapatay na da dn a onaan anan a mala a wasiyat o taw sa ginawa niyan. Wa kafa bil mawti wa'da. Kiyasanaan, tig o Nabi, a so kapatay na toma. So man so taw na sa pikir o taw angkaya kapatay na da dn a onaan iyan a miyakalala a wasiyat. Opama na ginawa ko na adn a gawii na ska pman i ptimotimoan. Na miyakalala anan a wasiyat, miyakalala anan a rarad. Oway, na di khapakay a ba ka magay a logar. Ka miyakadakdakl angkaya a priparadowan tano. Paganay ron na sakaratal mawt, giyangkanan a kaprg ko kapatay. Ikadowa na hayatul barzakhiyah, kawiyawiyag ko koba. Ikatlo na sirat, giyangkoto a kakndka sa sirat. Ka langon o taw na langon o pakakadn. Aya pitharo o Nabi, ala ma'na al-hadith, a so langolangon o manga taw miyaori, miyaona, na langon siran khaporonporon ko poro a sirat. Allahu Akbar. Na aya bo isa a manga taw a pakalpi ron na so manga taw a ikalimo ron o Allah. Adn man oto a manga taw a adn a pmakaoma on a pagatag kiran a datar o manga jet plane. Na khasirongan siran. Na pngiro siran, hay oripn o Allah, na ino ka rkami di pagda, da ka rkami dn. Oway, ka iliyo ami ska ko sorga. Na gomiraw a antaa ka lobs, na tig iyan a ba kami ngka di katadmi, skami so aya maana niyan na di ngka di korbanan oman alongan a Eid al-Adha. Na sadn sa kadakl a miyakorban ka a sapi odi na kambing, bilibili, na langon ka iran pagatagn sangkoto a sirat, na mbayabaya ka on o anda ka kiran pagda. Di oto isa o balas angkoto a kakorban. Ka di man a kakorban na wajib ko pakagaga on. Oway, na o da a mipagkorban ka, ka di nga khagaga so kambing, bilibili, paganay ron na sapi, ka so sapi a 2 ragon na pito a makakorban on. Na o da sapi na opama na kambing, na o da kambing na bilibili. Igira a bo ka sa riraya. Na o da, na sa rk iyan a mailay o Allah a piyakiling ako o Allah a miyakorban. Mitaman a da, kowa ka sa manok na sombaliyang ka. Na o da na manok a mitaman, na ki, kowa ka sa itlog. Pakampetoang ako ka da. O, importante miyailay o Allahu Ta'ala na miyakorban. Na o di ngka pman anan khagaga, na pakiilay ngka ko Allah, aya mala a pagkorban ngka na so baya a ginawa ngka. Na di na manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Oway, isa nan. Ikadowa na so Nabi, na amay ka maadn so sirat, na khadn so Nabi sangkanan a poro a sirat. Na o na pnondaan iyan, na pngawaan iyan so langon o taw a ikalimo o Allah. Langolangon a aya maana niyan. Kagiya aya pitharo o Allah, "Ya Muhammad, la aftahul babal jannah hatta ara." Hay Muhammad, tig o Allah, na di akn dn plkaan so pinto o sorga sa taman sa di akn mailay ska, ya Rasulullah, a di akn mailay so manga omat ka a matago ko likod ka. Giyanan i mala a privilege a imbgay o Allah ko manga omat o Nabi. Na antaa i manga taw a manga omat o Nabi? Na manga taw a manga omat o Nabi na paganay a siniyap iran, na siniyap iran so sunnat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka aya pitharo o Nabi na tig iyan a, "Thalathatun la yanzuruna wajhihi ila yawmal qiyamah." Tlo ka klasi, tig o Nabi, a di niyan kailay so bontal akn sa alongan a maori. Na ino nga pn i mailay ka di ka khasapa sa sirat, ka di ka ron kailay so Nabi. Na paganay ron, tig o Nabi, a di ako niyan kailay sa alongan a maori, na tarikus salah, na so miyagak sa sambayang. Tarotop dn a piyakalipatan iyan so sambayang. Ka di man a Mranaw, Pn a biya ko, na da khaton ka Mranaw a ba da makasambayang. Ay bo man a di tano ron di piyapiyaan. Na opama ka misimpa ko na makompleto a lima, a na miyatime-timing. A di nga manga taw a ay bo a di na di kasiming na Jumaat, na sakn a so sakn on. Na okay rakn anan. Ka di ron magoblangko. Waya, a di ron magoda. Madidi ka na bangsa niyan ko sambayang. Opama na okay rakn anan. Okay na ska mabo a Jumaat bo. A di na di kasambayang. Na oman ka makasambayang sa Jumaat, na goro ka dn ko Allah, na ya Allah, na pangnin ko rka a o kowai ako malakal maut sa niyawa, na kowai ako niyan na alongan a Jumaat ka miyakasambayang ako. O bo a niyan mama Jumaat, timing. Miyakasorga ka. O niyan mama Sabto, patay tayo. Matatabiya o kapapanabiya. Oway, na di kapiya a di kasambayang. Ikadowa, tig o Nabi, a di niyan kailay a bontal akn sa alongan a maori na tariku anis sunnati, na so manga taw a inibagak iyan so sunnat akn. Antonaa oto a sunnat o Nabi? Na di nan so hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam a di niyan paparatiyayaan. O di na so manga olaola o Nabi, manga akhlaq o Nabi, manga paparangay o Nabi. Ka so man so manga sahaba, na opama ka riyaw tano siran, na da dn a pkailay iran a gowagoway o Nabi. Oway, a ba iran di psowa. Miyakaisa ko na so Nabi, na somiyolak ko kayo, kagiya di niyan a maana niyan na, oway na ka mababa a kayo, na siyolak o Nabi. Oway, ka di pamana ka nokor on a olo niyan. Na so kailay o manga sahaba, a psold kon so manga sahaba, psold kon so Nabi. Na apiya so maito a mama a kna ba on kinokor a olo niyan, na mamantin, a psold kon mamantin. Na tinino anan, na tinagi so Nabi na misisolisold kon. Na mana ka pkhababayaan ko sunnat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miyakaisa ko na alongan a pnggiraw so Nabi ko manga sahaba niyan. A tig iyan a pamagopaw kano. Na kagiya ko mapita na da miyagopaw. Tig o Nabi, ino kano da pamagopaw? Na tig o Aisha, pnggiraw ka kiran a pamagopaw kano, na ska i da pagopaw ya Rasulullah. Pagopaw ka, ka an siran makapagopaw. Na miyagopaw so Nabi, na kagiya ko mapita na langolangon o paw. Taman angkoto a kapkhababayaan ko sunnat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na sktano tabiya, na adn pn a di pphakaito ko sunnat o Nabi. Mailay niyan so pd iyan a mabanganaw ba mao, na tig a matang o Allah ka, kna ba na banganaw o Nabi. Agi osto a kna roo kna ba banganaw o Nabi, ka ba ka miyakabanganaw sa banganaw o Nabi. A ba ka Nabi. Nabi ka. Aya osto na aya psinan tano na so Nabi. Madakl a pgiraw a matan na kna ba na sunnat o Nabi. Na btad na ka sa kna a ba sunnat o Nabi, ka kna ba niyan osto bangala. Na aya man a pphanan iyan a kna so Nabi sallallahu alaihi wasallam. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na isa a pphanan iyan tano ron. Na igira a tnatnaw a kagagawii na pnggorok niyan so Allah. Pd anan sa sunnat o Nabi. Aya maana niyan na tnatnaw a kagagawii na di ka di magnaw. Na pnggorokn ka so Allah. Ka aya miyaaloy o Nabi na tig iyan a kullu ainun bakat yawmal qiyamah. Langolangon, tig o Nabi, o mata, na langolangon anan a pkagorok sa alongan a maori. Allah. Langolangon o mata, langolangon anan a pkagorok sa alongan a maori. Na aya bo, tig o Nabi, a di on pkagorok sa alongan a maori, na di on katlo btad a mata. Basta a mata a di makagorok sa alongan a maori, na di ti karina, giyangkoto a kabasa i Haji Musa. Faman zuhziha anin nar wa udkhilal jannata faqad faz. O malapas ka ko naraka, na makasold ka ko sorga, na miyatangkd a di ka pkagorok sa alongan a qiyamah. Allahu Akbar. Opama na kailangan sa alongan a maori na mailangan so manga taw na di nggogorok. Amar, sambidan na kiyakapapakagorok o taw sa alongan a maori. Sambidan na kapakagorok iyan. Da kano pn makaneg sa sambidi kagorok. Na aya nga man pakagorok a nga mala a taw igira a gomiyorok. Di kna ba so wata a gomorok na pkhasowasowa to. Miyamboy ka ta, kali kna kan, ata so lima da ka. Na ska i gorok a miyakatowatowa. Matang wala ka piyakari, pari. Tangan na pini, kapatay din. Oto aya maana niyan na sambid o boy, na di angkanan a kagorok sa doniya. Na masobra dn a sambida a kapakalegan ka, kakalegan ka ko manga taw a di nggogorok sa alongan a qiyamah. Apiya pn, tig o Nabi, timotimo so langon o kapal, langon o barko, langon o awang, na pakalargaan sangkoto a alo o manga taw ko naraka a minigorok iran, na takapang ka pn so langon o barko sa doniya, na langon a kapal ko doniya, na pakalargaan ka on, na di pn makadiyan ka sa giyangkoto a kala a mbaloy a kalodan a giyangkoto a kagorok iran sa naraka jahannam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na di Aya bo tig o Nabi a di pkagoraok sa alongan a kiyama na di a tlo ptad a mata. Mangni tano ko Allah a mapd on. Insha Allah. Na paganay ron katii so soratan. Paganay ron na aynun bakat min khashyatillahi ta'ala. Na mata a miyakagoraok ko Allah. Miyakagoraok sa kalk o Allah. Pamana apiya da dn a ba on a ngesnges, na importante na adn a lo a miyakapoon ko mata ngka a miyakagoraok sa kalk o Allah. Ka so satk a lo, tig o Nabi, a datar o sabala a papakarngit a kala iyan a lo a minigoraok ka sa kalk o Allah, na khapatay niyan so apoy ko naraka Jahannam. Allahu Akbar, sobra sa bambiro. Ka timotimo so langon o bambiro sa doniya na sompit iyan angkanan a apoy ko naraka na di ran khapadng. Na aya bo pphakapadng on na so mata a miyakagoraok sa apiya pn a minigoraok ka na datar kano sabala a papakarngit a lo, tig o Nabi, sa aya maana niyan na miyakatingis sa kalk o Allah na khapatay niyan so apoy ko naraka Jahannam. Ino man kailagan na igira a matatago ka ko simba, na sa ra a da ba rka pphakanaga. Aya pman a odi na pkadara ka, aya pn a gilan ka na o ba katago sa kapakilaylay na. Na bo ron igira tahajjud. A da mataro na makaliyo ka na, na goraok on. Oway, di ka na pkatanoga, importante na anda na man i kapakagoraok angkaya poso, na goraok angkaya mala a mata. Na toga angkaya lo ka, na miyakagoraok sa kalk o Allah, na khapadng iyan so apoy ko naraka. A di pn khapakay a ba ka pkoriya ka lo ka gawii ka kiyatabang angka taw. A ba ka, na tig o manga taw, ino ka nan? Ya o di tayo. Na tig o ba ka do pakatorog a miyatipd. Allahu Akbar, miyakaisa ko na lominiyo si Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, iniyan kiyaliyo, anan a pkhaneg iyan a pnggoraok, miyakatanotano. Tig iyan a manga da nga pnggoraok. O niyan mailay na sii ko masjid a pakatatano niyan on. Tig iyan a, "A anta? A anta? Ay, ska bo sari ay a di ka pnggoraok?" Na tig iyan a oway. Na tig iyan a balingan ka sa walay, na roo ka dn a goragoraok sa mala. Aya pn a nggilaan on a ba salakaw a pikir on a kaneg on. Ina ko alaw na kna angkoto a mitatapi akn minihaji sa ngamiipos. Na misiming ako sangkoto a masgit roo sa Manila. Importante na masgit roo. Mala da masgit. Na matang o Allah ka misiming ako roo sa sobo na miyasarani ako dn. Ka minipagobi akn na pnggoraok na samidn. Ka pnggoraok na tatabn pn. Na tiyabad ako pn. A di tabo pakagoraok. Na kagiya ko makapasad na tig iyan rakn a alim, na miyaliyo ako a pnggoraok ako. Na tig iyan a oway, matang o Allah ka miyapasad mambo. Miyadn so balas iyan. Oway, so aya maana niyan na isa nan a mata a di pagabang ko apoy ko naraka, na giyangkanan a mata aya maana niyan na pphakagoraok sa kalk o Allah. Ka basta kiya mata a di pagabang ko apoy ko naraka, na aya di pkanaraka na so kimata on. Na ino pn makasorga, ka ino pn makasorga so mata, ka aya pkasorga na so kimata on. Ata ba na miyailay nga aya bo di plitson ko naraka na mata bo. Aya kiya mala a plitson na so kimata on. Na ba na mabo miyailay nga miyakasorga na mata bo. Aya kiya mala a pkasorga na so kimata on. Paman a laka na kasosorga na miyailay nga na mata pngalilili. Miyagoto langon a bolakad. Wah, kna pn o ba maratangan na mata a mala. Agi mada ka da ikararangit iyan. Ino nga mbti sa bolakad ka pakana ka na olong a. Ino nga kararangitan. Panalamat nga so Allahu Ta'ala ka kiyalaan ka on. Omisobaya mata nga na datar kala o baldi na, datar kala o nigo na di masasatilit ka a ground zero. Way taw tamaraw. Lagid a madakl i gira ko na ikararangit iyan. Ay dapat ka no aya mata nga na datar kala o mongos. Mato na ka marantaw. Way taw ni mata ko di a marantaw. Adi kan kinonoan. Agi madakl i gira ko na ikararangit. Pamasakan i pmoto sa bolokan na di timing. Alhamdulillah. Na di anan, aya maana niyan na basta a mata a di pkanaraka, na aya kiya di pkanaraka na so kimata on. Na di malo tano training na ginawa tano sa pkagorok tano ko Allah. Aw. Pamana igira, pamana aya pitharo o Nabi na tig iyan a ibkun, goraok kano. Na igira di kano pkagorok, tgla niyo makagorok kano. Na o di kano pkagorok, na importante na aya miyakagorok na di a poso ka. A di nga na kagorok, na kailangan na kiboang, na sa ra di pakala. A di pman khapakay a ba pnggorok ka na roo nga di pamakamtowa sa sold. Tomabangad bo na sa ra maito. A di pman khapakay a ba roo ka pnggorok sa sold ka, amay ka tinigr ka. Aya gomiyarok na di a baba ka. Na miyakowa ka ba na 10 a pamli. So aya maana niyan, pnggorok angkoto a tibonay angka a sara a di makan. Datar angkoto a miyakaisa na miyapikir a na di ko di tarawi a taw. Na di a bai na tabi sa manga bai na di a tigr niyan na apiya tigr, apiya miyagdam iyan a pakasong sa siya na titigr, makroman, basta pzambayang ka, na o pakatiti ka, na pakasong sa diman, na di kapakay a ba nga tigr a, da a nakaimasa da. Apiya kiyalokan so sambayang, a pakapasbok ka bo. A di sa di angkoto a kiyamatan, na pakasong sa disan, na titigr na ka, makro, ba ka bo pakaniyat. Amay ka di ka nega nga ko iya mamalip lam mim, na miyakanda para ka na, na miyatay tano. Di malakay. Tadi ka di makinggalawang. Mata, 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 miyatay ako dn. Na miyabinasa bo so sambayang. Tomo a imasadang ka dn. Na kagiya ko koromo ko angkai imam na miyakatatas ka sa na piraw nga babay na, babay niyan bo pakababa. Na iran kiyaroko. Na sa mida man angkai a ndiyo iran maliyo, ka ba nga tigr ka, basta maliyo, na matitima da. Na ini angkai a sojud na, Allah. Sobra sa lomiyan i ngapling. Na matang a inignakd angkoto a ba i sambayang. Da dn taraw. Aya mabo a kiyakokoman iyan. Na basta ibarat iyan na so pd ka, na miyailay ka a na lominiwasay. Na apiya miyaneg ka na mamati na di nga tatago sa ginawa ngka. A giya skatano na totol ka na kapsopd ka. Paman a miyaneg ka so pd ka di na di tigr, na di niyan mati na bo. Na miyaneg ka na di nga tatago sa nari, ani ito ni masoso sa Manila. Na tomo pd ka na da niyan man nagpngalay. Na di ito na miyaneg ka na da nga pansina. A di sa miyaneg ka so pd ka, bung, tiga, bu. Pinamiyaw pa ako lo, asa kami totol ito na. Na miyakakowa ka sa miyakapiyapiya a parangay. Na di na manga oripn o Allah. Ikadi na ni paganay a mata a di pagbaw ko apoy ko naraka a pphakagorok ka sa kalk o Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Na, ikadowa. Aya kon a ikadowa a mata a di pagbaw ko apoy ko naraka na aynun ghaddat an maharimillahi ta'ala. Na so kon so mata a miyakagorok sabap bo sangkoto a kiyalikai niyan ko haram. Mata a miyakagorok, kalilikayan iyan so haram o ba niyan manggalbk. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Datar a giyangkoto a piyanothol akn rkano sii ko miyangaona a alongan a sakataw a mama a da a pd-pd iyan ko aya maana niyan na kowarto a walay niyan. Na masisiparit pn angkoto a walay niyan. Na siyold on a giyangkaya a babay a matay. Na plkban o babay a giyangkaya a paitaw angkaya a mama ka miyakasold angkaya a babay. Na pplkban iyan so paitaw a giyangkoto a mama. Na tig angkaya a mama a matay da barasimbk o Allah a, malakal o Allah a, bai. Bai, antonaa nganan a paitaw ka na somiyolk ka, na da ka salam. Da ka pn a aya maana niyan na pananagotom, na ba ka dn a aya maana niyan na somiyolk. Na plkban ka na paitaw, ino nga plkban ka na paitaw akn? Na tig angkaya a babay, di ka di tharo, katawan ka dn. Tig iyan, antonaa katawan ka dn? Tig iyan, imanto na imbgay ka rka ginawa akn sa sadn sa kabaya ka. Na o kon a kimakagorok so mama a miyakatindg, na tig iyan a pangnin ko rka na liyo ka dn, ka di ka rka itaman so maito man a amal akn a simba akn ko Allah. Na tig angkaya a babay a matang o Allah ka di ako mliyo. Na ba ko sa Korea, na tig o mama di. Tig iyan a sa pn ka darowa ka na miyakowa ko na di ama. Na ba di di ba pure. Na tig o babay a pamimikira ngka. Na tig iyan a, na o da ko rka dn makawing na haram o ba ka ska kapti. Na tig iyan a di ako magomliyo. Na kagiya ko maneg iyan ko baya masta anga basta tig iyan a di maolaola so maolaola na imanto na pklit ako siya na Korea ka ko siya. Na tig iyan a di ka Korea. Na migay ako na logar. Na tig o babay a, na tig iyan a mama, adn ako nga pakasold sa diyaman. Na kagiya ko nga makasold sa diyaman na roo gomiyorok so mama. Tig iyan a, ya Allah, gomiyorok ka dn sa kiyapananggila niyan ko haram. Ya Allah, na pangnin ko rka ya Allah a tawfiki ako ngka sa di akn kazinaan angkaya a babay a da ko ron makawing. Na tawfiki ako ngka antonaa i mapiya so anak akn. Na di insolo iyan. Aya kon a initawfik on o Allah, niyan on a kimapikir na angkaya bawl. Oto a bawl a pgojodan a songan sa siyara. Na matatago ron na da pn paniriso ka miyasalangan pn. Na tabiya o ba niyan mani-mani na makamala pn a di so minila miyakatowa-towa pn. O kon a kimailiyo mama na tig iyan a ko anak na iyan na tago na kn sa angkaya baong. O aya kabo na tago na kn sa ig na karikarna kn i pigo akn. Ka apiya mimbawa ko a najis na pigo ako bo na miyadara akn. A di sa makandarowaka ko na di ako rilaan o Allahu Ta'ala ka pimbaba akn. Oniyan on a kitago sa angkaya baong, na oniyan on koli-koli o goda. Inikidiya niyan sa fruit salad. Na kagiya dn ko makatapi so ig ago giyangkoto a najis, na oniyan a kipigo on. Na miyabaraw niyan so baw niyan. Tig iyan a apiya mimbar ako, da asar a di ako makasilay. Lominiyo angkai a mama. Tig iyan a mama, na bay, masin ka an mapasad. Tig o bay a pakapasik ka miyabad trip ako. Pphakabaw ako sa baw a toto. Ina miyabaw niyan a mama ka mimbaw. Tig o mama, mama, masin, tig iyan a pakalakay ka man. Na pagobay on o mama. Na kagiya ko mailay o babay a manga paparod sangkaya olo niyan. Benda ngota ko miyan sangkoto a najis niyan, na giyanan niyog. Na da pn a maroling. Da pn marilis. Ay, ong giya obay o mama na o niyan mailay na tig iyan a, "Da, mama, miyaskab si mimbaw. Apiya skami mama sa doniya na matang o Allah ka di ko rkami sowasowa." Na miyakapalala ka kon so babay sa gii paitaw na miyakapalagoy. Na so mama na pkagitagitan so minga. Na matay ka. Na opama ka marano oto tabiya, pnabi ko rkano manga dato ka di ta kataw so paratiyaya pd. Na da na pd ka ko kwarto nga, na mailay nga babay a plalakaw sa paitaw. Antonaa nan? Di ka di tero. Tero niyan manga day. Akabagabagari nga, o. Tabi, tabi. Ka di ta kataw so paratiyaya pagari ta. Na di aya, ikadowa na mata a di pagbaw ko apoy ko naraka, a mata a miyakagorok sa haram. Aya maana niyan, na inigorok iyan o ba makanggalbk sa haram a di kabaya o Allah. Na ikadowa nan a mata a di pagbaw o Allah, di pagbaw o, aya maana niyan, apoy ko naraka jahannam sa alongan a maori. Na pangnin tano ko Allah a mapd tano sa law, insha Allah. O, di na mata a di pagbaw ko apoy ko naraka jahannam. Na antonaa kon i ikatlo a di pagbaw ko apoy ko naraka a mata? Na aynun hurisat fi sabilillah. Na so kon so mata a minisintri sa katidawa sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na pd on aya, giyangkoto a fi sabilillah, na isa kiyaaloy o manga ulama, na mata a minitoday sa lalan. Ka di pn angkaya kapangosiyat a kapamamakineg ko manga ulama na lalan man ko Allah. Lalan iyan ko Allah. So pn so kapsonga sa masjid na lalan ko Allah. Basta a simba ko Allah a lomalakaw ka, na iniitong oto sa lalakaw. Aya maana niyan na lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Na di manga oripn o Allah. Ino ka niyan aloy, adn man a hadith. Aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. A di, so manga ulama a manga ahlal ma'rifah. Tig a manga ulama a manga ahlal ma'rifah a, "Igsilu arba'a bi arba'a." Onabi niyo, lompiyo niyo angkaya apat. Inisogo rktano a plompiyowan tano angkaya apat. Na adn mambo i pagonab tano ron. O, opama ka kapigo na pigowi niyo. Onasi niyo. Oto, ha? Onasi niyo angkaya apat. Lompiyowi niyo angkaya apat. Na aya mambo i plompiyo ron na di angkaya apat. Paganay ron na plompiyowan, na wujuhakum bima'i a'yanikum. Na pagampaganay a plompiyowan iyo na so manga paras iyo. Na lompiyowi niyo sa ig. Sa aya iplompiyo niyo ron a ig, na so ig a pphakapoon ko manga mata niyo a lo a kalk o Allah subhanahu wa ta'ala. Oman ka kon makagorok sa kalk o Allah, na pkhalompiyowan a giyangkaya a paras ka. Allahu Akbar. Datar angkaya kapagabdas. Di angkaya a kapkisagopo ig sangkaya a paras a. Na sii sa alongan a maori, na pmbaloy a manga tihaya. Di angkaya kapagabdas, na sa lomban sa pkisobra on. Sa di angkaya sikonga, na pmbaloy pn a aya maana niyan, na tihaya sa alongan a kiyama. Allahu Akbar. Na man, langon a inisogo o Allahu Ta'ala na miyakapiyapiya. Datar angkaya kapamomo. Na liyo pn sangkanan a ngari ka. Oway. Na maba sa alongan na makalima ka makapamomog. Na pkhaonasan angkanan a ngari ka. Na o adn a baroba a baw niyan a sabid i baw, na pkhaonasan iyan. A so man so Nabi na aya pn a sonat o Nabi, na basta a pzambayang na di kadan sa siwak. Siwak. Oway, na o di ka pniwak, na opama ka malo mala i baw so ngari ka, ka adn a baw niyan, opama ka mabaw o pd ka, na pkabaroba, na aya pitharo o Nabi, na tig iyan a sadn sa koman sa Bombay, Lasona, odi na mala i baw, na o ba rka bi pgobay sa sambayang. Aya maana niyan, na tomo ba ka sambayang sa walay, a da maobay ngka sa masjid, a da ngka on kowa so baw a ngari ka, a anak ka sa rani ka, na mani sa walay ka, apiya di ka na miyamras ka, paggt ka. Da a ba ngka miyabinasa. Kaoto, aya maana niyan, aya kon a sonat a mala i baw so ngari na da ngka pamomog, na da ngka pamras. Na o di ka pamras, na pamomog ka. O, ha? Datar a di ngka oto miyakaisa na totol kon. Na miyobay ron angkaya mama. Na sabid a na kapkhabaw sa ngari iyan. Di angkaya mama na mipagobay na makagiraw-giraw sid. Miyasambid. Gomigiraw siya, na makagigiraw siya. Kagiya ko taman na tig iyan a tawa ang aki. Kaoto miyakaritri siya giyoto. Di tangka. ka oto, na maana giyangkoto a maana niyan na basta kaisogo o Nabi na miyakapiyapiya. Ka sakn man, tig o Nabi, na aya pkhababayaan akn sa doniya, tig o Nabi, na tlo. Paganay ron na an-nisa, as-sala. So kiptindgn akn ko sambayang. So Nabi na igira matatago ko sambayang na pphakapiyapiya ginawa niyan. Apiya di katiniyan na pd pphakapiyapiya ginawa o Nabi. Na kailangan mambo na magdam tano igira matatago tano ko sambayang na mapipiyapiya ginawa tano. Aya pnanggilai na o ba ka matago ko sambayang a bobokbok lang. A madakl igira ko na malitadi si mitabiya rkano a matang wala ka, wana makaomando, na iyo pn iyan, na miyaotang. Allahu Akbar. Sobra sa pkhalpi. Ino nga di pkhailay ko Allahu Ta'ala a popormal na ka. A di sa di ngoto, sobra ka sa pkibayobayog. Na di ni kagiro Imam Alif Lam Mim. Iya po ko ka Imam. Iya tay tano pan, na ka di ka manaya mliyo. O Tuhan, na di a, agiya, Imam kati a manga imam kami, Imam Haji Musa, di nga imam, sa kamago. Imam ako sa Barrio na, kaya bodak nga pakapag-imam, na nga kaya tidaw sa Ground Zero. Ati pag-imaman akn on. Betara di ngoto a miyakasa na miyakmang sa agaysa no amala. Tig iran a alim, ino kami nga di pag-imam sa Barrio na ga. Tig iran a ba ka pmtng a. Ati pag-imaman akn roo. Paman na siming ako sa Maghrib, na pag-imaman akn roo, na manga working dead. A miyamakaoma. Matang wala piya di ka tipo, di ka makatibo sa ngoto a masgit. Alo nga managdagdaw na madadag sa talo kata da working dead. Atang wala ka di na malang ba siya tao. Apiya sa ka na malo ko makapamimikiran. Do manga di makasolak. Makatungusok ako. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na di manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadowa a pkhababayaan akn, tig o Nabi, ko doniya na an-nisa, na so manga karoma akn a manga bai. Aya maana niyan na datar mambo na ska a dato, pakiilay ngka ko Allah ka pkhababayaan ka ko darodopa aka. Ba aya bo ka pkhababayaan ki karoma ngka na ina ko kangoda ngka no pn. Na giya si karoma ngka a babay pamatabi na pakapapatayin. Na di nga pn isasadka sa katiya so sadka iyan oto a karoma, pangita ko Allah. Di opama ka di pakabagn na ba di mapakalman matay. Di nga pn isasadka sa kagiya na kapatay niyan. Aya pn a kiyakowa na katiya so sadka, pangni angka, aya maana niyan na pangni angka rakn o Allah a manndo a omor iyan. Pamana isa nan, tig o Nabi, a pkhababayaan akn ko doniya a kapkhababayaan akn ko manga karoma akn. O, aya maana niyan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala na piya so Nabi, na lalayon akn a pkhaaloy, "Khairukum khairukum li ahlikum." Aya tig o Nabi, a miyakapiyapiya rkano a manga taw na so manga taw a manga balitiyan sa karoma niyan a babay. Kna kay ba mama so bai a di makapatiya si karoma niyan a babay. Oy, aya maana niyan na skano mambo a manga bai na kna ba niyo paawing, kna ba niyo mawag, kna ba niyo kayaan a di kano di taya ko manga karoma niyo. Oy, asar a di pakasobra. Khapakay man a skano a manga bai na di kano di magolon-olon ko manga bobon iran na pananadi ako nga, odi na paninisiki ako nga badn. Odi na kokoting a rakn a lo akn na kna ba niyo paawing. Asar a di pakasobra. Amay pman a ba pakasobra siya ngano sa ago pn wata di papado. Apiya miyakatowa-towa kay katharo na di ka di mamangok. Adi iyan, lalawa, o. Allahu Akbar. Piyakaya iyan sa people. Kna ba ka di pakabalos ka miyakatowa-towa ka. Pniro ka pn a adi iyan, nga. Atawa makato. Piyakaya iyan ba datar. Asar a di pakasobra. Agi madakl magoman a tabiya ta adato a di makapatiya sa babay. Kna ka kona ka piyapiya ka pagapon, di ka mtitaya a. Na khakowa angka niyan sa kabnar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. So man so Nabi, lalayon akn iyan pkhaaloy, na isa aya miyaaloy a langon o galbk na da a bali niyan, na go da a pakaid iyan. Na aya bo a galbk a da a pakaid iyan a karimbaran a da a bali niyan na pamana, kna ba karimbaran ka kna ba marata, oway, kna ba useless a karimbaran, na paganay ron na isa on angkoto a di ngka di kapakisiyali ako karoma ngka, manga wata aka. Kna ba oto miyailang ko oras ka a di angkoto a di ka di makisiyali ako, aya maana niyan na karoma ngka. Na khapakay man a apiya so Nabi na igira a oras iyan na di makisiyali ako manga karoma niyan sa walay. Alam iyan kay sa so Ali ago so Fatima na di siran di khabaga. O, a siyali a sii bo sa walay. Na skano mambo a karoma i na para di kano pn tanto khalok sa oway sa magaan. Na malo kano di siyali a karoma i. Ka para di kano khasipatan sa kiyapamakatowan i. Aya osto na di pman khapakay a ba lominiyo kano na ba kano pn mimbiko. O di na so miyanga mambo a babay sa wata, terebon, terebon, tete. Wah, miyakapiya. Khapakay a ba kano lomiyangkap sa ngada lomay. O, ha? Na di a manga oripn o Allahu Ta'ala. O. Na ikatlo, tig o Nabi, a a pkhababayaan akn ko doniya na at-ta'atur, at-ta'atur. Na kapamirpiyom sii ko manga dato. Na so manga bai na o ba kano pamirpiyom, na sii ko walay niyo a saraa, sii bo sa walay a para kidarodopa aka, aya ngon, aya maana niyan na pphakabaw, na da a karata iyan. Oto, o ba so manga bai, pnabi ako rkano, o. Agi normal, ogaid na adn a khatoon ka a bai a bdak, na mamdak, na miyakamotomot. Kay imanto na manga hiting imanto so bdak a mat, miyakamotomot. Na da a karata iyan o ba bdak bo. Oway, a saraa a di perfume. A di pman mabalon o ba so bai na oman lomiyo na aya bdak iyan na bdak a apon. Matang walo di ka siga sa nga lima ka loks a. Oway, na ina ko kowan man, na sikat na bdak a apon, na kani di ka pakatorog o bai, na di mabdak sa bdak a apon, ay pphakapoti ko na, na pkhatapakan pn so manga apon na nga, na miyaosto mabonan. Na kiyagna kani mato ka, madakl a di oni makatilo a karoma i. Kay garo oto a na i kapakatorog o bai, na aya makada mabobdak a apon, nga so manga ator a manga ala. Na komiyapal mabo ka di pman kaisa ka insis, insa. Na kagiya ko makatorog o pn a babay, na da niyan ptharoa ki karoma niyan o ba pmbdak sa bdak a apon. Na miyobay ki karoma niyan, na di iyan so bdak a apon. Na miyakalaw pn, na da pn a light ka brownout. Na ska i katatandangan di karoma niyan. Ano ini? Isi Barbara. Na kiyatagman pn sa sangon si ka. Wah, gatano na niyo, wala so kang Barbara, Barbara. Na di ti pamanaw, na so manga bai, na o pmirpiyom kano a sii bo sa walay na okay. Oway, o ba niyo plalakaw na di mapiya. So manga dato, anytime. Aya pn a olaola o Nabi na basta a pzambayang na pphagosar sa misk. Ta'atur. Langon o manga nabi, ka pd anan tig o Nabi sa sonat o manga nabi, na aya sonat iran na kapamirpiyom. Kapamirpiyom, manga oripn o Allah. Na di anan. So aya maana niyan, manga oripn o Allah, isa nan. Aya kon a ipagona bka ko paras ka, oway, na bima'in a'yunikum, na so pphakapoon ko mata ngka a lo a kagorok o Allah. Na malo tano liyam na ginawa tano, ha, ngoto a pphakailay tano ko Allah. Oway, oway, igira a matatago ka ko simba, pakiilay ngka ko Allah a di karo manga aposo ka, plmk sa kalk o Allah, sa pphakagorok sa kalk o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadowa, wa alsinatikum bizikri khaliqakum. Ikadowa a pagonaba niyo a plompiwan iyo na so manga dila iyo. Allah, Allah, dila, pagonaban. Giyangkai a dila na ino kailangan a kapkhalompiwi ron. Ka bnar a giyangkai a dila na da a tolan on, na di pinakakritikal sa ngitiro a lawas. Giyangkai a dila, pkhapolang iyan so magina. O, di man a dila, mapakasorga iyan. So aya maana niyan na kigidila on. O di, na giyangkai a dila, na mapakanaraka iyan so ginawa niyan, o di na kay katiyaran. Ka samida man angkai a dila, igira aya mimbaan sa kakhapolang o taw, matang wala ka di kay katiyaran. Antonaa oto, na di na so tig tano a namima, a soroyan. O ba na manga ngaran sii sa namima, na aya maana namima, na soroyan. Ogaid na piyangaran ka namima, na sarak na ba rka domadait, na piyangaran ka, kna ba ka kadosa. Ano man aya, o, kna ba olaola, na amay ka tabiya ta. Na iniyan pn a olaola, na iniyan pn a ngaran. Na iniyan pn a pipatogi na Hadja Siti Namima. Kadi a soroyan. Di taman i maana niyan. Madakl man a tabiya ta makasay. Ogaid na apiya di na ningaran ka, na sarak na ba olaola ngka. Oway. Aya maana niyan, manga oripn o Allah, miyakaisa ko na alongan, di bintano pman. Lomiyalakaw so Nabi, miyabalak iyan so Iblis. Tig o Nabi, Iblis, anda ka so? Tig iyan a nilibir na ka na dagangan akn. Tig o Nabi, antonaa i dagangan ka? Tig iyan a lima btad. Tig iyan a antonaa i paganay ron? Na tig iyan a al-kizb, kapamogag. Tig iyan a ikadowa dagangan ka? Tig iyan a al-kibr, katakabor. Na tig iyan a ikatlo, na tig iyan a al-hasad, kasiig. Na tig iyan a ikapat a dagangan ka? Na tig iyan a an-namima, kasoroyan. Da pman mati na miyakambalak siran ago so Nabi. A pphamakaan tano aya, o, kagiya miyakapanotol tano pn a kiyati. A makasapolo go iya kiyapakambalak iran ko Iblis. A sapolo go iya kakada tano saya. Wah, pphasamarin tano. Miyakambalak siran manga Nabi. Tig o Nabi, Iblis, na so dagangan a kapat, miyadilibir ka, tig iyan a wipe out. Na tig iyan a so paganay a dagangan a kapamogag, antaa i miyamasa on? Na tig iyan a so sabagi ko manga padagang. Lirang man ka basta na mato na kapadagang a tabiya a bokag, pd on a tominiml. Na tig iyan a so katakabor, antaa i tominiml on? Na tig iyan a so sabagi ko manga dato. Basta na miyalinga mago dato a takabor, na pd on a miyakatiml. Na tig iyan a so kasiig, antaa i tominiml on? Na tig iyan a so sabagi ko miyamakasowa ko agama. Allahu Akbar. Na tig iyan a so kasoroyan, antaa i tominiml on? Na tig iyan a so sabagi ko manga bai. Ipagisiran pn o ba na lambo na istak. Allahu Akbar. Paman a pnabi ako, o, ogaid na tabiya na adn a katoon ka mabowa mama a matang o Allah, ka kna ba matag soroyan. Kna ba matag so oriyan mabo ka tolingan. Matangan mabo giyoto na ka mamasobra sa babay. Ilay nga ka opama na miyamata-mata nga na talaka, ptidaw ang man man a taw. Opama na di makambal sa istorya niyan na. Na di ay, aya maana niyan na isa a sakit angkai a dila na kapamokeg. Ikadowa a sakit angkai a dila na kasoroyan. Ikatlo a sakit angkai a dila na kapamaganta. Na di aya maana niyan na pagonaban sa di angkai a maana niyan a dila. Na aya ko na ipagonabon na bizikri khaliqakum, na so katatadmi niyo, katatadmi ngka ko miyangadn rkano. Aya maana niyan na lalayon katatadmi so Allah. Aya ko na miyamakapiyapiya a manga tasbihat. Na di nga na di katharo ako la ilaha illallah. Pakandakan tano so di katharo ako la ilaha illallah. Ka da dn, tig o Nabi, a onaan iyan a tasbih a di angkanan a la ilaha illallah. Sa dn, tig o Nabi, sa taw a makamagatos iyan, man qala la ilaha illallah kulla yawm mi'ata marrah ba'athallahu yawmal qiyamah. Sa taw, tig o Nabi, a makamagatos iyan matharo so la ilaha illallah sa mabasa alongan, na pakaoma sa alongan a maori, na pagoyagn o Allah, na aya kataid iyan na datar o kakasindo olan a ikapatatalin a aya maana niyan na mbibiri. Makamagatos sa kamatharo. Na tig o manga sahabah, ya Rasulullah, antaa i pangalawan san? Na tig iyan a aya pangalawan on na sadn sa kala a kasobra niyan a katharoa niyan ko la ilaha illallah, na kalawanan iyan sa kataid a di angkoto a olan. Sadn sa kadakl a di ngka on katharoa. Katosan akn so manga loks tano gowani a na manga pasbira na sii sa 10,000. 1,000. 1,000. 1,000, basta 1,000, miyakatatas. Na ilay ngka ka igira a da a galbk iran na la ilaha illallah. La, adn a katawan akn on a imam. Imam sa Basa. Na aya miyapagidad iyan na labi 100 ragon. 100 ago sobra 20 ragon. Na koto a da na lpas a katahajjud, alas 2, na psong sa masjid. Oway. Na igira a tig iyan a pnotol o manga wata iyan. Na di dn kada sa pasbi angkoto a 1,000. Na mabasa alongan na kna ba bo 20,000 a lima pkhapasad iyan on. Na kagiya mabo ko ptay, na pphakasabotn o apo iyan. Ama, ama, sabot ka, o, so ako nga ama. La ilaha illallah. Na miyakanaw angkoto a loks. Ina boda. Pphakasabotn ako niyan sa ribat. Na ba la ilaha illallah ka, la ilaha illallah. Na koto aya mapphakasabot iyan angkoto a wiyawiya. Pwede miyabaliktad. Miyakatitn nga so manga ti, miyabaliktad. Aya pphakasabotn iyan angkaya wiyawiya, angkaya ptay, na aya di mamangno. Na maana inibgay ron o Allah a karama. Karama inibgay ron o Allah. Na kagiya ko ptay angkoto a loks, na miyakapiyapiya dn a kiyasabot iyan. Ashhadu an la ilaha illallah. Na miyangalingkakop na miyadn a kapngginawa niyan. Giyoto so rarad a kiyatrainingan iyan a di niyan di katharoa ko la ilaha illallah. Ka sadn sa iniya makasangay a dila ka, na aya di mapamola sa di ka a dila ka poso ka. Sakataw pman a mama. Na aya karoma niyan a pasiseminar, datar angkai a manga babay rktano. Anda ini kakaoma o seminar iyan na mimbangala sa abaya. Na alangan i karoma niyan a mama. Tig iyan a anda ka pman so. A di oto na katawan iyan a di seminar si karoma niyan a babay. Tig iyan a pseminar ako. Tig angkai a mama. Plpota ka pman. Expression ko ka seminar na kaplpota. Plpota ka pman. Tig angkai a babay a di nga di pangalin a ngaran iyan, miyaopa ka olo nga. Na ba ko di plpota ka, di ako di seminar, ay, saka. Plpota ka pman. Na miyapangapseminar na manog si karoma, na koto pman si plpota. Na wakay tiyoba o Allah angkoto a mama a karoma niyan. Na kagiya ko ptay, na aalibtn o manga wata iyan. Na pphakasabotn o manga pakiwata niyan giyoto, kna ba so manga wata iyan. Bapa, sabot ka! Ay, bo a di na di matharo na. La. Bapa, sabot ka, ka maito bo. La. Na kagiya ko taman iyan bo a maito. La. Milpot. Matang wala ka minilpot mabo niyan waniyan. Aya dn a minisabot iyan a milpot. Initiyoba o Allah sangkoto a kapringas iyan ki karoma niyan a babay sa di niyan di kaseminar. Adn man a pakasabotn a aalibtn o manga wata iyan. Ama, sabot ka! Aba di papagiraw, la. O ama, sokatan ako so illallah. La. O ama, isa ba illallah? Aba miyatn a last two. Kaya toka-toka na paso so waitress, masha Allah. Miyakatitn ako so manga wata iyan, tig iyan a miyatay tano. So mpawb si ama. Na laman oto, ka giyoto so manga galbk iyan a salakaw a piyamolayan sangkai a rad iyan. So aya maana niyan, antonaa pn i manga pipiya a tasbihat. Na di ngka na di katharo ko la hawla wala quwwata billahil aliyyil azim. Na lindongan anan ko Allah sa ipphakawatan o kapopobre. O kabaya ka a di ka kapobre, insha Allah. Na lalayon ka ptasbih a di ngka na la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim, ka ipphakaluwag a kawiyagan. Asar mabo sa sangana nga so sangana ka on. O ba gomagana ka sa walay, na di ka ba na so tinanga. Ino ka pngalb, la hawla wala quwwata illa billahil azim. Na di ka na pngalb, la hawla wala quwwata illa billah. Na balasan ka, la hawla wala quwwata illa billah. Ago, aya maana niyan na sanganan ka so sanganan ka, ka an masangan o Allahu Ta'ala so sangan iyan on. Antonaa pn i miyamakapiyapiya a tasbihat? Na giyangkanan a astaghfirullahal azim. Apiya so Nabi na miyaaloy niyan a tig iyan a, "Ya ayyuhan nas, tubu ila Allahi wastaghfiruh, fa inni atubu ila Allahi wa astaghfiruh kulla yawmin 70 marrah." Hay manga manosiya, tig o Nabi, na tatawbat kano ko Allah, na pag-istighfar kano ko Allah, ka mataan a tig o Nabi, a sakn na di ako di tawbat ko Allah, na di ako di mag-istighfar ko Allah, sa oman mapita na maka-70 ako makapag-istighfar ko Allah. Na laman ka Nabi ka rinilaan o Allah, miyakaisa na, miyaoma o Aisha na kalokan a gawii, kapita, di tahajjud o Nabi, na sombaw sojud. Na giyangkaya a manga parapara a ai niyan na litawan na rogo ka pimboatan na rogo. Sa kiyathay a kititindg iyan ko sambayang. Na kagiya ko mailay o Aisha a somosojud o Nabi na romirigariga angkaya a manga palo a ai niyan. Na miyakagorok dn so Aisha. Tig iyan a, "Ya Rasulullah, limadha fa'alta hadha?" Hay Nabi Allah, ino ka ini nggolawla? Miyarasay ka tanto. Rinilaan ka o Allah ko miyaona miyaori a dosa nga. Na tanto a miyarasay ka sangkai a simba. Ino ka sowa? Na tig iyan a, "Afala akunu abdan shakura?" Opama na di ako mbaloy na taw a ginawa akn a mananalamat ko Allah, oripn. Na laman oto ka Nabi, Allahu Akbar. Miyakapasapasang i kapamangni ko Allah sa istighfar. Na miyakapasapasang i kapamangni ko Allah sa amanan iyan na katawbat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na imanto na tabiya, na gto na kamaranaw a gari, tawbat ka. Na di ka niyan di, tonaa i katawbat. Tawbat ka, tawbat, tawbat. 10 a taw, 10 a mawbat. Matang wala ka na miyailay ka na, tig iyan a siya kaya na, betul. Na di anan, ha? Aya kon i plombito na zikr. Na ikatlo a plompiwan ka. Oway. Wa qulubukum bi khashyati rabbikum. Ikatlo a plompiwan ka na giyangkaya a poso iyo. Aya opama na kailangan a poso ka na kalompiwan ka angkaya a poso ka. Na antonaa i plompiyo ngka sa giyangkaya a poso ka? Na aya kon i plompiyo ngka na bi khashyati rabbikum, na tagoan ka on angkanan a kalk o Tuhan iyo. Basta katagoan sa kalk angkanan a poso ka, na kiyalompiwan a giyangkanan a poso ka, insha Allah. Basta man a mapiya ka i poso, na mapiya ka i parangay. Basta a mala i gagaw, basta a mala ka i gagaw, na mala pn i gagaw a giyangkanan a poso ka. Di aki makapagma so matatago ko poso ka sadn sa pkailay ngka o aya maana niyan na liyawaw opama na lawas ka, olaola o taw, na di nan ibontal a giyangkanan a poso ka. Ino tig tano, ino miyakapiyapiya i poso, ino gompiya i poso, miyakapiyapiya i olaola. Na di aya, aw. Aya kon a ikapat, a giya di nga oras tano na tano di pamakotan. Wa dhunubakum bit tawbati ila mawalikum. Na go aya plompiwan iyo na so manga dosa niyo. Magaan so magaan na kowaan iyo ko ginawa niyo so dosa niyo. Onabi niyo, lompiwi niyo so manga dosa niyo. Sa aya tig iyan a iplompiyo ron na so katatawbat ko Allah. Ka sadn sa kala a di ka di katatawbat ko Allah, na aya kapagapnas a giyangkanan a dosa ngka. Na aya pman a pagaloy na nga katharo o Nabi. Tig iyan a, "Innallaha yarda lakum thalatha, wa yakrahu lakum thalatha." Mataan a tig o Nabi a so Allah na ikhababaya iyan rkano, ipkhababaya iyan rkano angkaya a tlo btad, na ipkhagowad iyan rkano a giyangkaya a tlo btad. Di pman ipnabran tano. O. Antonaa i paganay a ipkhababaya rktano a tlo btad? Na paganay ron a ipkhababaya rktano o Allah na an ta'budallah, na so kapsimbaan ka ko Allah. Oman ka simbaan so Allah, na kababayaan ka o Allah. Oman ka batiya so Qur'an, na simba ko Allah, na kababayaan ka niyan. Na oman ka mangalimo ka simba pn oto ko Allah, na kababayaan ka niyan. Apiya pn angkanan a di ngka na da niyan di kipangalimo ko manga wata ka, di ngka on di kasosadaka aya. Da dn, tig o Nabi, a onaan iyan a mala i balas na alladhi tasaddaqta ala ahlik, na so di ngka di misadaka ko manga pamilya ngka. So mapkikan ka ki karoma ngka, mapkikan ka ko manga wata ka. Da dn a onaan iyan a sadaka. Na di man a gto na tabiya ta, a miyakasala ka wata, na miyakalalaw i gagaw, miyapapatikan angka 100, 200, kowa kano ron, a pira ngka pn. Na miyakasi karoma niyan i pmangni ron sa 100, sii ko sa bda ka pa-order na bgan iyan pn na miyakowa sinta. Na ko na bgi sa 100, sii ko sa bda ka. Bogol ba ka na kapamangni. Na ko na 100, itharo akn a ka, bogol ba ka na kapamangni. Ino ini? Kna ba marata pkatapat a bda. Na bgan iyan sa 100, katatan. Ito ati anak. Allahu Akbar. Ati pn o kaparo na igira a da pira ki karoma ngka kasisipatan ka a. Na taboan ka a gagawii, na laki nga so bagi karoma nga, na laki nga so pita ki karoma, na ilay nga, ina o, ino bs makaibiyan nga pd akn, ka da pira ki, na kiyatagoan ka sa 500, aya kna o ba 1,000, surprise ka. Anda ini kaya di, ano, ati ini, anda mga di ito, mga guro. Sa mande, malay pn. Na matang o Allah ka aya bo kapakamblag on a kapapatay. O rka na o di rka mainlab. O, ha, na di anan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya kon a paganay a ipkhababaya rkano o Allah, na so kapsimba ko Allah. Ikadowa a ipkhababaya rkano o Allah, na wala tushriku bihi, na oba ngka pphanakotoon so Allah. Igira kon a da ngka panakotoon so Allah, na pkhababayaan iyan. Antonaa i manga kapanakoto? Katawan tano so mala a kapanakoto. Di ka na kasimba sa barahala. Ina ko goni na pd pn a di kainengan, na ngka kapamagana sa di kailay. Kna a ba inisapar o manga ulama so kapamagana sa di kailay. Pamana kapamagana, kapamagarwa. Aya di khapakay na ba kapagana sa di kailay. O aya paganaan ka na kailay, anytime, any place. Apiya anda darpa, apiya anda oras. Aya pn o ba aya mimbitara ka, aya tig o Nabi a miyakapiyapiya, aya miyakapiyapiya a kakandori, kasadaka, na aya pagampaganay a priority a pagimbitar ka na so manga pobre. Ay dapat ka on a miyapama na mikandori ka na aya priority ka na manga pobre. Tabi opama, miyakawalo olan na da dn makasada sa manok a piya mirito a manga iyaw. Na matang a miniyobay ngka on, na tig iyan a kataya sadaka on, Allahu Akbar. Tig iyan a miyatiyada ko sii makataw, na di pn a mailay akn. Matang wala kataman sa tolan, na ba daw maway pa otpn. Kataman sa tolan, na miyangalo. Anda so tolan iyan, anda ka miyalamd ka pn. Na anda tago a bala, sabar ka di bgan o Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Kna man o ba inisapar o manga ulama so kapamagarwah. Arwah. Asar a kna o ba aya paganaan ka na di kailay. O aya tloan ka na si imam, si Bilal, si tuan, si pagari ngka, manga tonganay ngka a pobre. Na, anytime. Aya kiyapakarata o manga ulama ko kapamagarwah, na giya aya ptloan o taw na so miyatay. Manga arwah, kataya so piyamarn a badak. Kataya so piyamarn a manok. Kataya so manga kiyoning. Langon aya binaning. Na pamanikanod na manga arwah, na kangkanod. Na kapanakotoan a namal. Na inilay nga bo a manga pangnngkn a da dn a bo on miyalbat. Na ska i komiyan on a miyangnat. Samanoto na ska i arwah. Da bo kailay ka ba arwah ka miyakapanika. Opama ka ba dn matoman a piyanalaw, miyamatay, manga arwah ka miyamatay, panikano ka ano makakan. Langon ta ka ba siya rano, miyamakoman a manga working di. Anda on i arwah ka. Matang wala tig iyan da, kna ba ko di pamagarwah. O, na di ti kapanakoto. Na ikatlo a ipkhababaya rkano o Allah, tig o Nabi, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Na so kakapti niyo ko tali o Allah sa di niyo pmblablagn. Pamana di tano di sasakoyan angkaya a katali o Allah. Na antonaa i tali o Allah? Na di angkaya agama o Allah Ta'ala. Kailangan a pkaisaisa tano sangkaya agama o Allah. Wa yakrahu lakumut talaq. Na aya tig o Nabi a ipkhararangit rkano o Allah na angkaya talo btad. Aya paganay ron. Qila wa qala. Na giyangkoto a adn a mitharo, na ago pitharo. Aya maana niyan na angkoto a kapakipphawala. Kapphawala. Apiya pn a kapphawala ko agama na di khapakay a giyangkanan a kapmazhab. Pamana so pd ka na aya tindg iyan na Shafi'i, na ska na Hanafi, na sii kito na Maliki, na skaniyan sii kito na Hanbali, na langon oto a imam, langon oto a imam. Apiya antonaa i pkapikit ka on na langon khapakay. Na opama aya maana niyan na pphawala kano sa kapit. Na isa a miyaaloy sangkoto a kitab a Ihya Ulumuddin, na at-ta'assubu min abwabish shaytan. Pd anan sa pinto o shaytan a giyangkanan a kapphawala sa kapit. Oway, a kapphakasold o shaytan ko manga poso o manga taw. Na ilang a di mapiya, aya result o kapphawala na makapmblag so poso iyo. Asar a kna ba riba so kapit o pd ka. Pamana miling a so pd ka di siyaming na siya na nibo btad a lima niyan. Na di ka tonto, di ka miyapakay oto. O di na skaniyan rka ka na simag. Na miyapakay, na miyapakay so datar iyan. Apiya ino mabtad, langon ba pakay. Asto na ba singa tiyago. Ati new model. Allahu Akbar. Datar mago nga kataya. Tapi apa? Di nga to, miyabrga ko rka. Di ka nga na kamar kasi wala ilaha illallah. Na di nga to toli ka kapagapakay pn oto. O aya ki pd ka na street, aha, miyaribat ka mabonan. Tonaa nga na street. Datar aki. Na langon aki oto kapakay. Sa di sa kasorotan ka on. Iya, taman sa di nga, o, street. Asto di kapakay na ba, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli ala. Na kapatay ba langon a tinoro ka. Datar angkoto a dn a miyailay akn na matang o Allah ka sii tomiyoro sa langit na miyabinasa angkoto a miyangakn. Minisowasowa ko ron pn ka miyakalangag ako sa langit. Ashhadu an la ilaha illallah. Na miyarapikir ako na di ako di siyaming na tig iyan a miyadaklak so sambayang akn. Adi tano oto na di nga ako ko na so pd. Kaya nga katitinditindi. Oway, aya kapito pd ka na giyangkoto a isa ka pamilya, na wana papantag na da a kakan, na di nga siran totoli ka, karna iran oto, a para mada so katotoli ka. Kapamagik tiyan a pasang a tindg. Na oway, rk o isa ka pamilya, na miyatay si ama iran, na miyatay si ina iran, na so wata iran, na pkakan siran sa apiya antaa i pkaoma, siringan sa bisita, na di nga totoli ka, karna iran maboto. Opama na datar-datar na, oway ako khapakatan na da a kakan, na da a kakan, oway ako khapakatan na kakan, na kakan. Aya osto na asar a di pkhaisrap so pangnngkn. Ati a nilay ako niyo, sa na datar-datar akn, da na pkhan sa pkarataan. Oway, mitar na ako sa kakagi, miyakomakopiya ka kami niyo, so atak ko miyangami. Sa kami kiya jimo sa godi ang otapn. O, na sakn na basta makomako ka na kakan, o, papangay, pkhan ako, sarap, pakakan ko miyan ako. Na ako mako da kakan, di ko khan. Iba kan kanida. Ira ka, di ko kakopiya, di ko makakan, matan wala. Tomo ba ko di mataw na. Kato mo sa kabarang kawa. Ka isa man ari, di mapiya nga na kapapawala sa miyakapit. Dagi agda ko. Matan wala ka di ko maparaw mo. Sii bo man sangkai da Ranaw, ino sa Saudi Arabia, kataya, miyamakasold tano sa Saudi Arabia. Ba na di ro di papawala, sii bo ake. Manisa na da pakay da niyan mago. O, tabi, tabi, tama kasani. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na di na manga oripn o Allah. Ikadowa a ipkhagowad rkano o Allah subhanahu wa ta'ala, tig o Nabi, na kasratus su'al, na igira a miyakadakl so pakaiza. Basta katawan ka a anak a isa na ka, na di ngka pagizaan. Madakl na mabo a di mangiza na di niyan pakapropetan so dowa kataw a alim. Ino ko koman aya? Lagid miyakowa niyan a alim na di magalowa. Arab, ino ka pakay. Buday niyan alim. Na ba miyakapasa sa Saudi ka sa Ranaw na so matiyampan. Lagid a maipta so rkaya sa kapakay. Na ipman a kaisa niyan masala. Alim, antonaa i ko koman aya? Di na kiyan a kapakay. Takolembeng niyan. Ana, aya mabo a kaisa niyan on na di mamagalim-alim. Tabiya, kna ba alim ka limango. Ino ko koman aya? Kapakay, matang wala o bright. Aya maana niyan na kiyapiyakay niyan ka miyamrakmag. So basta a pangiza ka tabiya, na sigo-sigurado angka, insha Allah. Sa di sa, aya maana niyan pn a kapakay na ngoto a di mbgay logar a ulama. So tito a kiyapaganad, di tito. Oway. So aya maana niyan, na di ti karata angkoto a kadakl a kapamakaisa. Di kapakay. Aya tig o Nabi a kiyabinasa o manga Bani Israil, na so kiyandakl o pakaisa iran. Apiya katawan iran na ipagizaan. O di ka katawan, na pamakaisa ka. O katawan ka, anam na miyakasimbago na, na tig iyan a kakanaki. Antonaa pn i paginoba ka? Datar a di ngoto pman a miyakaisa na adn a miyatisa angkoto a barangay. Ana, da na ba mataw romigo. Da ron so manga alim, da ron so manga ustad, da ron so manga imam. Tig iyan a tonaa i karigo, siya i mangiza sa taw. Ino kailangan a makasowa tano romigo? Amay ka miyangada so manga mataw romigo. Tonaa i miyasowa tano ko miyatay tano. Pakawatan o Allah. Amay ka da na mataw rktano ron. Ati pagwit na ka sa karwas. Wasing ngaran na kiyan. Kinapiya pa sila, da na takas ni kala iyan. Ati akas iyan, ati kiyan a maporo. Bgi ka sa 200. Butan na ka sa, nga pamakabtaw na kano. Na oniyan o maopan o bita. Na miniyomar ka na tolang. Wala so lawas on. Oto a miyangisa sa dang roo. Mapagolaolad niyan, kon mada so maana niyan. Na mataw maririgo. Kailangan na, agi madakl a pn man a tabi mato a, apiya. Kna ba tano, ba tano di pakasowa. Oway, apiya sa sakataw a mataw sangkoto a mrigo. Oway, na asar a mataw ron, apiya di manga taw, na pagiliyan ka so mataw. Paratiyaya nga, tig iyan so kidiya tano ron. Na miyakasowa ka romigo. Na so kapakailang ka pn ko miyatay. Na miyakalalanan a wasiyat ko manga ginawa tano. Lagid madakl a di mrigo tabiya. Katii pn o kaparo na aya afdal, aya pirmiro a prigo ko pamilya na so madasg iyan. Apiya antonaa i miyabaongan, apiya antonaa i miyailay ngka on na di niyan pnotoln. O pn aya maimporta ka paririgo na manga brak. Aya ko a di man so miyatay nga. Atang wala ka ngota rinigo mi ro. Allahu Akbar. Mana mi kaptan a tiyan iyan na manga totna. Miyatay nga sa kiso miyatay nga. Inowan iyan na di man. Na aya pn a kiya-qualify siya na pakarigo na da pn a kalk iyan, da niyan rigo siya. Di kapakay a ba nga pakarigo so anak kalk iyan. Ati aya miyaimporta ka pn na makapito ka, taw lalangon na pniribis. Na miyakasold siran sa nga prigoan, na man siya na di tebado. Onay nga di. Inas ka ngiyon on manari a miyaso. Onay nga di, ba ko na lumitan o bun. Ikaw pa ka ba pakarigo ang anan. Datar angkoto a miyakaisa na di tan beto ka kadosa tabang ko. O na di nga, siyempre, mati na mnaw. O, na di nga imam na pakapipipidngan iyan. Na di pipidng. Tig iyan a imam, tig iyan a imam, ino ka na, tig iyan a siya king, siya kami tatantangan iyan. Tig iyan a type ka niyan. Pwede na ka di ka pwede ro ka kalapan tap. So, aya maana niyan manga oripn o Allah na di anan a kadakl a pakaiza. Ikatlo a ipkhagowad rkano o Allah, tig o Nabi, na ida'atul mal. Na so kapkhaosara ko tamok sa da a bali niyan. Basta a tamok a di maosar ko pakaantapan on, da a bali niyan, a ipkhagowad anan o Allah. Aya maana niyan na opama tamok na miyakasogat piyapiya, so sogatan on piyapiya, na minisogat, di on mamagomra, di maghajj, oway, pamana, ini hajj a isa paliyogat on, no. Di mbgay ron sa zakat, di mangalimo, odi na aya maana langon, miyakaantap piyapiya so tamok, na di tititito, aya maana niyan na kapanamok, aya maana niyan na inibgay ron o Allah. So manga oripn o Allah, sabap roo na Giyangkaya timo tano, giyangkaya loks tano, pakasorgaan o Allah, giyangkaya si Hajjah Siti Naima o. Allah yarhamuha, na pangnin tano ko Allah. O ba a lamba a dosa niyan na di tano